Nyob zoo ib tsoom saib txhua tus, lub sij hawm no kuv coj peb los mus saib hais tias nyob rau ntawm peb lub roob Phu Heb ntawm no muaj xwm txheej txawv txawv, vim yog hais tias toj pob pes nphau zoo li qhov ntawd nej pom no ntag. Peb ib txwm nyob ntawm no tau txhiab txhiab phav phav xyoo xwb, tsis muaj kev puas tsuaj thiab tsis muaj kev yuav pob zoo li no. Tab sis ua cas los txog xyoo no lub kwj ha no cia li pob tag li no, hlaub lug li zoo no lawm xwb. Nej ib tsoom saib nej xav hais tias yog vim li cas? Qhov no kuj yog ib qho xwm txheej txawv tshaj plaws. Tej no lawv hais tias ntshe yog zaj pob los yog tias av tsis khov av pob xwb yom, tab sis peb ib txwm hais tias yog tej no ces yeej yog zaj pob no. Nyob nyob ces ntuj los los nag tau ib nyuag vuag ob nyuag hnub i xwb ces cia li pob tag zoo li no tiag. Peb tsoom saib na, av ces hlaub lug li no, tab sis lub sij hawm thaum ntawd kuv tsis tau tuaj. Hnub no kuv mam tuaj txog ntawm no kuv tias, ub, tej no cas pob tag li no li. Peb nce puag nram nrad tuaj mas kuj yog qhov deb kawg kiag li thiab, thiaj tuaj txog av pob vim no na. Tab sis lub sij hawm tuaj no ces kuv ib leeg tuaj xwb, vim hais tias lawv twb tuaj ua ntej tag lawm tshuav kuv xwb, es kuv thiaj li lam tuaj muab thaij qhov no tso rau peb tau saib hais tias los nag xyoo no muaj kev puas tsuaj ntau npaum li cas. Nyob rau saum no cov av nyob saum no ces yeej yog pob qhov no ces yeej mus txhub zej txhub zos puag nram no tag li na. Lub zos nyob puag sab nrad lawm, nti phab nyuam roob no lawm, tsis pom. Tab sis cov av no ces yeej kawg mus nram lub cov zos nrad xwb. Qhov no kuj yog ib qho xwm txheej txawv kawg kiag li thiab.